Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe teupuwoe keupada Po teu Allah. Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah nyang ka neupeujeuet tiep-tiep nyang mungken, na mungken wujud ba'da adam, na mungken adam ba'da maujud, na mungken sayujadu, na mungken alimallahu annahu lam yujad. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe dari asal geutanyoe hana, Allah neupeuna geutanyoe. Dari nyang ka na nyoe pun saboh saat geutanyoe akan tajak woe u asai mula geutanyoe. Teuntée asai geutanyoe bak tanoh, Allah puwoe lom bak tanoh. Singoh di Yaumil Mizan baru Allah peuteungoh di Padang Mahsyar. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina Khatamin Nabiyyin, peunutopan bandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet serta saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama nyang mu'tabar. Yang mulia Abu selaku pimpinan dayah, yang mulia kepada Abi yang menjalankan roda pendidikan di dalam dayah nyoe, yang mulia keu bandum guru-guru, yang mulia kepada keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, yang mulia Teungku Lusyik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggota-anggota beliau, yang mulia Ketua Pemuda, bandum muda-mudi, Bapak Sekdes, Teungku Mukim, Imam Masjid, dan yang mulia kepada Muspika. Yang kamoe muliakan keu bandum santri, yang kamoe muliakan keu bandum kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, malam nyang mulia nyoe, tanyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Geutanyoe malam nyoe talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Jadi, nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe adalah ureuëng nyang luar biasa, ureuëng nyang dikagumi oleh penghuni langét, ureuëng nyang dikagumi oleh bandum makhluk Allah. Cuma, beda teupeu Nabi Muhammad nyoe meuhai. Nabi Muhammad nyoe meuhai. Jadi, meunyoe tateupeue Nabi Muhammad nyoe meuhai, teuntée tapeurayeuk beliau bukan dengan cara main-main. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang galak Nabi, bék nyang galak tanyoe, bék nyang galak Nabi. Nyang galak Nabi kiban, nyan tacari. Nyoe nyang galak tanyoe, teuntée Nabi hana seunang teuh. Meusé lagée tanyoe berbakti keu ureuëng syiek. Tasayang keu mak, tasayang keu ayah. Teuntée tapuwoe makanan nyang galak mak, nyang galak ayah. Teungku, son lôn lakée meu'ah bacut, neujih mit beurayeuk bacut kana sakét nyoe. Neupeurayeuk mit bacut. Neupeutrang mata. Jadi, nyang seunang Nabi tapeurayeuk uroe lahé beliau nyang pakiban. Kadang Nabi Muhammad nyoe meuhai, meuhai Nabi. Nyang keujeuet mukjizat nyang geubri lé Allah keupada nabi-nabi nyang laén, bak Nabi Muhammad inan teukumpul bina mukjizat. Nabi Idris, beliau jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Nabi Idris. Nabi Muhammad, sie kaméng ka lheueh dikoh-koh, ka lheueh dicang-cang, ka lheueh dimasak, ditagun, dihidangkan keu Nabi, dipeuduek keu Nabi. Watée Nabi nak sentuh sie kaméng, geumasuk. Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neusentuh lôn, bék neumat lôn, bék neupajoh lôn. Di dalam asoe lôn nyoe na jiboh racôn. Rupanya lam sie kaméng na jiboh racôn. Jadi sie kaméng deungon spontan ngaku, "Ya Rasulullah, bék neumat lôn, bék neusentuh lôn, dan bék neucok lôn. Karena dalam asoe lôn nyoe na racôn." Nyan ban Nabi Idris ureuëng udeb, ureuëng maté jeuet geupeuudeb, Nabi Muhammad sie kaméng tameukoh-koh jipeugah haba balek. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman, meunyoe tanyoe jak 2 buleuen jak barô trok. Meunyoe tanyoe jak. Nabi Sulaiman 2 uroe. 2 uroe jak tumboh. Nyang meucepat. Karena Nabi Sulaiman geubri mukjizat lé Allah melalui angén. Meunyoe tanyoe jak 2 buleuen, Nabi Sulaiman jak 2 uroe. Nabi Muhammad dari Mekah u Palestina, dari Palestina Sidratul Muntaha, lailan, satu malam. Meunyoe Mekah Palestin, perjalanan unta 40 uroe jak dari Mekah Palestina, 40 uroe jak meunyoe pakai unta. Nyan gohlom asie dari Palestina Sidratul Muntaha, leubeh manyang lom, leubeh jiôh lom. Tapi Nabi Muhammad lailan, satu malam. Karena perjalanan Nabi, Allah geubri saboh binatang nyang bernama burak. Jiplueng burak nyan geuperkirakan 5,5 triliun per detik kecepatan burak plueng. Jadi, gohlom na benda nyang na dalam bumoe nyoe nyang ék nandingi kecepatan burak plueng. Jadi, dikendarai Nabi Muhammad dari Mekah Palestin, Sidratul Muntaha, lailan, cuma satu malam. Cepat perjalanan Nabi Sulaiman, lebih cepat lom perjalanan Habibina wa Maulana Muhammad. Nabi Musa. Nabi Musa, mukjizat beliau neucok tungkat neupéh batée. Paham neupéh batée? Beukah batée teubiet ié, ipo ié. Nabi Muhammad hana geumat tungkat dan hana geupéh batée. Dalam ceulah jaroe Nabi jiteubiet ié. Lam ceulah jaroe Nabi. Jadi masa nyan na ureuëng, "Ya Rasulullah, kamoe haus, kamoe dahaga ya Rasulullah, kamoe pingin ié ya Rasulullah." Karena watée nyan grah ureuëng hana ié. Jadi neucok saboh cawan lé Nabi, neupeuduek dikeue Nabi, neupasoe jaroe Nabi. Jiteubiet ié lam jaroe Nabi, sép ijép ureuëng 500 droe. Lam laén riwayat na 1000 droe sép. Ié lam ceulah-ceulah jaroe Nabi. Ié paleng mulia lam donya nyoe, nyang peurtama ié lam jaroe Nabi, keudua ié man Zamzam. Nyang peurtama ié lam jaroe Nabi, keudua ié man Zamzam. Nyan ié paleng mulia lam donya. Nyang keujeuet lam jaroe Nabi na teubiet ié. Lam jaroe tanyoe nyan na bucôh. Bak teungku ipo minyeuk bucôh tacok baru teubiet ié. Lam jaroe Nabi teubiet ié. Maka meunyo jak peucicap aneuk miet leubeh elok ié ma Zam-Zam. Karena meunyo ié lam jaroe Nabi, ka bak Nabi ka wafeuet. Jadi carilah ié nomor 2, ié ma Zam-Zam. Ka teubiet hana ié ma Zam-Zam, baru cari sesuatu yang manis, yang mameh. Entah ié madu, dah terserahlah, pokoknya sesuatu yang manis. Ha. Cuma pakon geuyue peucicap bak ulama, bak gurée-gurée. Karena meunyo diék tabiat gobnyan bak aneuk bayi. Kebiasaan gurée kan watée geumat-mat ié ma Zam-Zam karena geupasoe lam babah. Lheueh pasoe lam babah nyan baru pasoe lam babah bayi. Ilôn teungku bak lakoe droe geuyue, hai jeuet cit. Masalah. Meunyoe lakoe meu'en chip, aneuk nyan teungoh meu'en chip cit. Jadi meunyoe gurée-gurée gobnyan dasar ureueng seumeubeuet baca khutbah, jadi buet-buet yang membantu agama, membantu umat, jadi aneuk tanyoe mudah-mudahan terikut lagée nyan. Nyan maka jih geupiléhlah ureueng nyang peucicap aneuk miet, ureueng-ureueng nyang tawadhu, rendah diri, manis muka, ya. Lalu malém-malém muka teutatah lôn. Ureueng malém tapi teutatah wajah, ya gob jangankan ureueng manok, ya. Ha, kon hana malém, malém cuma roh malém sebagian, hana malém roh sebagian tu. Enteuk peugah bah malém, peugah mukjizat. Alèh nyan Nabi nyang le-le mukjizat. Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang. Nabi Muhammad ubena binatang jeuet peugah haba ngon Nabi. Nabi Muhammad. Na unta saboh, iplueng bak Nabi. Dengan izin Allah, ya peugah haba keu Nabi, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, tulông lôn." Lheueh peugah haba nyan ka iplueng po likot. Nyang saboh teuk, "Ya Rasulullah," troh po bak Nabi. Neujak u rumoh, "Ya Rasulullah, unta lôn di rumoh simpak-simpak, teumutrom-teumutrom." Sapeue kon? Peue nyang kupeugah kon? Kok brat ikai grok-grok, sipak ureueng, ya Rasulullah. Kiban cara, ya Rasulullah? Nabi Muhammad meunyoe na masalah, meunyoe jeuet Nabi geuselesaikan inan, geuselesaikan inan, meunyoe hana Nabi geujak, nyan ban akhlak Nabi. Nabi hana timang ureueng. Nabi meunyoe memang jeuet geuselesaikan masalah inan, inan laju, meunyoe han jeuet, ho, peureulèe jak keunan geujak laju. Nyan ban akhlak Nabi. Hana meumandang nyan soe rumoh nyan pulan, oh tidak, Nabi. Cuma jak peugah unta ngamuk geujak Nabi. Geujak troh keudéh bak rumoh, ban troh Nabi Muhammad unta nyang ngamuk bunoe jiplueng ukeue Nabi. Ipike lé po nyan peue nak khok Nabi lom. Jiplueng ukeue Nabi, teudong ikeue Nabi disujud. Disujud unta ikeue Nabi. Dudoe Nabi geumat, geupeutangah. Ban geupeutangah, pakon meunan? Ijaweueb, "Ya Rasulullah, lôn brôk akai. Nyoe po lôn geuyue-yue buet bak lôn eumpeuen hana geubi. Makanya sipa nyan nyang meunan." Ingat ku bak Nabi, ipeugah mandum lah. Geuyue-yue mantong bak lôn, geuyue mè lôn keunoe, geumè lôn keudéh, eumpeuen han geubi, ié han geubi. Cuma yue-yue buet tok. Nyan lah na kutrom nyang meunan lagi. Beungèh. Maka lheueh nyan Nabi geukheun. Peue kheun Nabi? "Siapa yang memeliharakan binatang peliharaannya, berilah makanan dia dan berilah minuman dia, dan jangan kau sakiti dia." Nabi han geusakiti binatang. Tapi meunyoe tanyoe tabloe leumo, tabloe kaméng, tapeulheueh, nyan sakiti. Pane sakiti teungku, ka leubeh aman lah jak pajoh-pajoh. Pajoh ata gob. Nyan bèk pajoh pisang gob, ubi gob, padé gob, kebiri, cok kebiri peubloe. Cok péng kebiri bloe jakrong. Cok jakrong seumayang. 2 buleuen jakrong meubulèe. Tapak kebiri meubulèe. Ha. Cok péng leumo, peubloe leumo. Cok péng setor haji. Trok Meukah, muwak-wak bak Ka'bah lagèe leumo muwak-wak lam padé gob. Sabab péng binatang nyang tapeubloe, binatang pajoh ata gob. Makanya nyang geukheun Ceumeucue kon cue keudroe, cue bak gob. Icue bak kaméng, icue bak leumo. Kon dak jeuet Teungku bèk neupeugah nyan, bak leumo droe uleuh. Nyang lheueh-lheueh singoh droe. Ikat bingkeun. Hak ék lôn bingkeun Teungku, lôn na buet laén, cok leumo buloh. Walaupun taibadah, tameuratéb lam meuseujid meukeubah-keubah babah teuh, tapi watèe taibadat, han sép syarat. Han sép syarat. Neungieng, seumayang lé, syarat sah seumayang droe. Suci, suci buet. Suci badan, suci pakaian, suci tempat, menghadap kiblat, mengetahui masuk, nyoe limong syarat sah salat. Syarat sah. Kan ka rukon, ka rukon na, syarat sah salat. Suci badan, suci pakaian, suci tempat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyan syarat sah salat. Tamong saboh-saboh. Suci badan. Suci badan nyang pertama suci bak lahé lé. Daripada najis, hadas, baik hadas rayeuk, hadas ubit, suci. Oh, alhamdulillah, Teungku, lôn ka suci. Lôn manoe hadah ka lheueh, teukeudi lôn halangan ka lheueh manoe hadah halangan, teukeudi lôn na meujunub ka lheueh manoe hadah teuntang junub. Oh, teukeudi lôn na kuto-kuto kadang na meuligan ié-ié sinyak, bak pampers sinyak kadang meupleue bak ôt lôn, keunong ié segala macam, ka lheueh lôn beureuséh. Teukeudi lôn na lôn peumom bayi Teungku kadang muntah keunong teumpat susui bayi, nyan pun ka lheueh lôn rhah barô lôn jak salat. Insya Allah secara lahé Teungku, insya Allah selesai ka lheueh. Alhamdulillah, suci badan bak lahé ka lheueh. Lam badan nyang batén-batén peue nyan pajoh. Jak khauri puwoh-puwoh gob hana lakée idin. Ha. Cok teumok aju lam beulangong, pasoe lam plastik, raba pisang dua. Kadang di rumoh khauri ka lheueh disediakan dua boh beulangong, insya Allah mencukupi 2000 jamé. Tamubuet tanyoe tapuwoh-puwoh. Tinggai saboh beulangong, troh jamé soh kuah. Berarti sama dengan tanyoe bunoe tanpa izin. Kecuali po rumoh ka geukheun, nyoe ho neumandum, bék ilée neuwoe, neupuwoe empat bacut-bacut sapo u rumoh. Berarti ka na izin. Saboh, dua, nyoe nyang batén ilée. Pot boh limeng gob. Pot campli gob. Pajoh ata gob. Nyan biasa bak bloe-bloe boh langsat na rasa dua nyoe. Nyan lagée-lagée. Dong, ada kala dong binéh kacang. Yue boh saka, saka sikilo. Kacang dipajoh yue. Nyan ka pajoh ata gob. Nyan lom, berarti batén nyoe lé that pajoh ata gob. Nyan gohlom maséh rayeuk-rayeuk. Hareuem di dalam tuboh, seumayang sah tapi geutueng han. Seumayang sah tapi geutueng han. Karena innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng nyang ka suci-suci, han geutueng lé Allah. Nyang keujeuet meunyoe peureulée beugeutueng seumayang, beusuci badan, suci dalam, bék roh nyang hareuem, meubék ôk bék tamong hareuem. Lakée meu'ah baré, nan turi bui. Bui. Babi. Bobobong. Bui, meunyoe tamong lam uteuen, anggap jih bak bui na tabiat dua boh. Bui hana gét, tapi bak jih dua boh. Gét-gét. Nyang peutama bui mata bui. Di bui seupôt peungeuh deuh kalon. Nyan bui. Adak lam seupôt pih deuh ngieng, lam peungeuh pih deuh ngieng. Nyan bui. Jih hana mau tahu, peue seupôt, peue peungeuh teutap jak. Di manusia, kadang nyang pakon hana kajak beuet meunyoe maté lampu. Ban ka seupôt, ka hana deuh seupôt lagée. Pati brat nyang ngon jih. Di bui, seupôt ijak cit. Peungeuh ijak cit. Itanyoe ban ka maté lampu, ka éh lam geulumbu. Siteungoh jeuem maté pluek udeb lom, hana jak beuet, ka teulat. Ka teulat hana jak lé. Dua, bui. Di bui teupajoh boh ubi gob. Itarek bak ubi, itarek teubèe, itarek boh sawét. Ipajoh sidroe, hana ipuwoe u rumoh. Nan eu bui lé cungke boh ubi, boh ubi peuduek teukok saboh mui kuah. Nah, hana. Nan bui. Iji meunyo pajoh sidroe hana ipuwoe u rumoh. Itanyoe lé tacok adak gob lé pajoh keudroe puwoe. Puwoe keu aneuk lom. Puwoe u peurumoh lom. Soe brat. Ha, lé cok adak gob puwoe lom. Jadi han sép droe pajoh hareuem, peuramah peupeurumoh i rumoh. Peuramah aneuk-aneuk i rumoh beu teumé pajoh hareuem. Makanya ureueng nyang na hareuem lam tuboh, nyoe seumayang sah tapi geutueng han lé Allah. Nyang geukheun suci badan, suci pakaian. Syarat sah seumayang suci pakaian. Oh, cara rhah bungfung, cara rhah bajèe. Belom ureueng inong inoe ka na musém cuci. Kiban cara rhah bajèe ngon musém cuci? Tanyong bak teungku. Sabab nyoe ka makin uroe makin teknologi tinggi laju. Bagi pakai musém cuci, kiban cara rhah bajèe deungon musém cuci? Ka sah bajèe tarhah, alhamdulillah ka sah. Dumpeue paih, cara rhah najis paih, syarak paih, adet paih, gosok, dumpeue paih. Péng bloe bajèe, pane péng? Péng bloe seulukong, pane péng? Péng bloe jakrong, pane péng? Nyang keujeuet meunyoe ureueng nak seumayang, watèe buka mari, tunyok saboh-saboh lé mari. Ha, buka, tunyok saboh-saboh. Haram, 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 haram. Man saboh mari péng hareuem mubloe. Na yub saboh meuseupet ngon bajèe laén halal. Ban tatarek bajèe kampanye. Nyang ka nyang payah tu saboh. Berarti ho lam jak bajèe nyan leubeh-leubeh, bak Jumat bajèe nyan, bak traweh bajèe nyan, sôk jamaah Maghrib bajèe keu gob, bajèe sah gob. Di seupôt bajèe sah halal. Mai rumoh dum gob-gob haram. Ma bagaih hana sôk, seumayang pakèk bajèe péng hareuem seumayang sah, tapi hana geutueng. Keupeue lak pakèk teuma hék mantong lôn pula-pula bingkui hana geutueng lé Allah. Gob pakèk bajèe nyoe mantong. Makanya meunyoe péng pas-pasan tabloe bajèe-bajèe munjam kan beuseumayang. Keupeue man tasôk bajèe nyang meuhai-meuhai tapi péng hana jeulaih. Ya, syarat suci pakaian. Dua, suci teumpat. Oh, teumpat suci teungku, insya Allah teungku. Cicak hana, manok hana, aneuk miet hana. Alhamdulillah suci. Syukur suci. Péng bloe keramik. Péng bloe anoe, péng bloe batèe, péng bloe beusoe, péng bloe plafon, péng bloe AC, péng bloe seng dan péng bloe-bloe nyan pane péng? Nyang keujeuet leubeh mangat taduek rumoh bantuan. Ada uroe kiamat geupeuriksa pane rumoh bantuan, lawai ulèe. Anoe gob jok, seumén gob jok, beusoe gob jok, dumpeue gob jok. Lheueh ipeugah jok gunci nyang pat rumoh neuduek. Tapi ata teurimong rumoh bantuan payah kalon-kalon dilèe. Kon meuka teurimong. Nya, kalon kadar tanyoe ilèe na hak teurimong. Peugah Nabi, "Lam takallama fil mahdi illa salasatin." Hana ipeugah haba aneuk miet lam ayôn keucuali lhèe droe. Hana ipeugah haba aneuk miet lam ayôn keucuali lhèe droe. Lhèe droe aneuk miet nyang peugah haba lam ayôn. Nyang peurtama, Nabi Isa. Nyang keudua, aneuk nyang digendong oleh ibu. Nyang keulhèe, aneuk nyang dituduh keu si Juraij. Lhèe droe. Nabi Isa, aneuk nyang geutingkue lé mak, aneuk manyak nyang dituduh buet si Juraij. Lhèe droe. Biasa aneuk miet peugah haba padum buleuen ureueng si inong tanyong. Droen leubeh tahu, padum buleuen aneuk miet jeuet peugah haba? Oh, pakai thon, ah, thon. Padum thon? Umum aneuk manyak jeuet peugah haba padum thon? Limong, ah. Nyoe mantong gohlom jeuet peugah haba, berarti mantong bayi. Mantong bayi, mantong mubalot lam ayôn. Tapi jeuet peugah haba. Lhèe droe Nabi. Nabi peugah. Nyang peurtama aneuk geutingkue lé mak. Geucok aneuk manyak geujak bak jalan. Teungoh geumè-mè, geumè-mè, ureueng inong kan sering mè-mè aneuk miet bak jalan. Abi bi pru biasa. Keu ka na manyak geupeutulak upu keudroe ha, baju angén. Nyan ban gaséh sayang ma keu aneuk rupanya. Lé rela gobnyan geujak taloe jalan bak deumi bu beuleupah lam pruet nyan. Ha. Jadi, ya, teungoh neujak-jak deuh neukalon ureueng ipoh. Jipoh dibloe-bloe, jipoh, ya Allah, dipoh lé, ibeudôh lé, dipoh lé, dibloe-bloe, itampa-tampa ureueng. Di ureueng inong teungoh geujak bunoe, ban geukalon ureueng ipoh-poh, geuwoe meuneuk. Ya Allah, ya Allah, pakon meunakeuk ipoh-poh ureueng nyan, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuk lôn singoh meunyoe rayeuk bèk lagèe nyan, ya Allah. Neubi aneuk lôn singoh meunyoe rayeuk bèk ipoh-poh lagèe nyan, ya Allah. Lheueh nyan jak aju. Na siat geujak. Plak, ai meusu. Ya Allah, neubi lôn beuh lagèe nyan. Soe meusu? Hana uroe. Rupanya jih meusu. Ya Allah, neubi lôn beuh lagèe nyan. Di mak bunoe, ya Allah, neubi bèk lagèe nyan, di jih, ya Allah, neubi beuh lagèe nyan. Hana dayang-dayang di mak nyan geujak lom. Teungoh neujak-jak, ka deuh ureueng laén lom. Ureueng lewat deungon unta, meunyoe di lé jameun guda, berpacuan guda, rupanya ureueng kaya that. Bajèe berlian, meuh, alian ureueng agak kaya-kaya, saudagar lah. Geujak geumé barang bawaan, krak-krik, krak-krik, krak-krik. Di mak teungoh teungku aneuk deungoe. Ya Allah, ya Tuhanku, seunang lôn kalon ureueng kaya nyan. Neubi aneuk lôn singoh meunyoe rayeuk beuh lagèe nyan. Neubi Allah Tuhanku aneuk lôn meunyoe rayeuk beuh lagèe nyan. Kaya raya, geujak-jak bak jalan bajèe peunoh berlian. Iseuôt aneuk nyan, ya Allah, neubi lôn bèk lagèe nyan. Nyan teuma hireuen keuh. Peue jeuet bunoe yai poh-poh talakèe beu lagèe nyan, jibèk lagèe nyan, watèe na ureueng kaya lewat, talakèe ureueng bèk lagèe nyan. Dudoe trok bak teungoh tanyong tu. Haya. Pakon kah ka peugah haba bunoe seudangkan masa peugah haba gohlom jeuet? Lôn bunoe lôn seupôt ureueng bunoe bak jalan ureueng dipoh-poh lôn lakèe lôn gata bèk lagèe nyan, pakon talakèe lagèe nyan? Iseuôt, "Mak, nyang mamak kalon bunoe hana mamak teupeue. Nyang ureueng bunoe dipoh-poh, dibloe-bloe, dipoh, ditampa, dibloe, ditampa, dipoh-poh, nyan mak ureueng keunong fitnah bak gob mak. Jih nyang ipoh nyan hana salah, sekecil apapun hana salah mak. Cuma ureueng keunong tudohan gob mak. Ureueng keunong tudohan gob mak, dipoh mak. Dipoh jih. Meunyoe maté jih mak meurumpok pahala syahid, karena jih kon ureueng salah. Maka lôn meulakèe bunoe beu lagèe nyan lôn mak singoh. Bah lôn difitnah-fitnah lé gob, lam bèk lôn fitnah gob." Baru tahu keu mak nyan. Oh, meunan. Lôn pike bunoe yai poh-poh nyan pakon. Rupanya ureueng keunong tudohan gob, ureueng keunong fitnah bak gob. Bah lôn mak keunong fitnah, nyang bèk lôn fitnah gob. Bah lôn keunong tudohan, bèk lôn ureueng tudoh gob. Bah lôn ureueng keunong caci, nyang bèk lôn caci gob. Maka lôn kheun bunoe lôn bèk lagèe nyan mak. Tahu mak. Teuma bunoe teulewat ureueng kaya ngon guda, ngon unta, berpacuan guda, bajèe berlian, bak bajèe dum bawaan, barang-barang bawaan. Pakon lôn lakèe gata bunoe bèk lagèe nyan, beu lagèe nyan, pakon takheun bèk lagèe nyan. Mak hana teupeue. Nyan ureueng kaya nyan mak ka na tadroe. Nyan ureueng kaya nyan ka tadroe keu mak. Mandum keukayaan gobnyan ata bak gob geuseupet. Geuteugon takue gob deumi keukayaan droe geuh mak. Maka lôn bèk lagèe nyan kaya lôn mak. Bèk kaya lôn jeuet keu mudarat gob mak. Bèk. Maka mak kheun bunoe lôn beu lagèe nyan. Maka lôn balah, ya Allah, lôn bèk keu lagèe nyan. Keupeue man udép kaya mak ka na tadroe lôn? Keupeue lôn udép seunang tapi ka na tadroe lôn? Tapi lôn udép kaya, udép seunang, cuma lôn cupet takue gob. Lôn udép kaya, lôn udép seunang, tapi lôn ilanya gob. Leubeh-leubeh kadang aneuk yatim. Lôn keundrai aneuk yatim bak demi mendapatkan harta. Bèk lôn mak lagèe nyan. Nyan aneuk manyak nyan. Maka jijih peugah haba. Saboh. Dua. Nabi Isa dituduh lé Yahudi. Ya peugah Nabi Isa aneuk zina, nyoe aneuk zina, aneuk zina, aneuk zina, ya tunyok-tunyok laén. Dengan seukecup Nabi Isa neujaweueb lam ayat, "Ana ruhullah, ana ruhullah, ana ruhullah." Langsung geupeugah haba, sedangkan masa peugah haba gohlom. Keulhèe, Aneuk jitudôh lé ureuëng bak buet si Jurit. Si Jurit mak nyan ureuëng taat that. Muda taat gohlom kawén. Muda taat gohlom kawén. Jina mak, na geubôk saboh geurupoh. Na geubôk saboh geurupoh. Ubit. Tamselan jinoe jambo trieng lah. Tamselan jinoe jambo trieng lah. Iduek aneuk muda nyan lam jambo trieng nyan diibadat-ibadat. Teungoh diibadat-ibadat, trok mak. Jurit, Jurit. Han jiseuôt teungoh seumayang. Teungoh seumayang. Jurit. Lam até jih, "Ya Allah, droeneuh po lôn, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn." Han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe. Singoh geujak lom bak gubôk jih. "Neuk, Jurit." "Ho keuneuk, Jurit?" Lam até jih, "Ya Allah." Nyan deungon seumayang lom trok keuh. Ureuëng po yakin ibadat. "Ya Allah, droeneuh po lôn, droeneuh po lôn, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn." Uroe keulhèe jak lom. Gak meuhôi lom ngon ahôi aneuk geuh, teungoh seumayang pula. "Neuk, Jurit ho, keuneuk ka seuôt aneuk mak keuhôi sigoe neuk, Jurit," lé geuh. "Ya Allah," teungoh seumayang lom. "Ya Allah, droeneuh po lôn, ya Allah, droeneuh po lôn, nyoe seumayang lôn di luwa mak lôn." Di mak ai rupanya hai pike lé ka lhèe goe jak. Ya Allah, tangku lé nyoe akai aneuk lôn, hék lôn kandong, lôn peulahé, di lôn peususu, tapi lôn hôi itu, oh ya Allah. Neuseumalèe keudeh aneuk lôn nyan, ya Allah. Ya, neututô mak. Rupanya tutô ureuëng chik racôn nyan. Makajih ureuëng chik inong ngon tutô nyang gob-gob baju, ureuëng sibah gob. Kok bahaya, tutô ureuëng chik inong kok brat bahaya, racôn nyan. Ulôn geumeututô keu nyan, jak aju, jak aju. Ka jak aju lagèe ié treun, jak aju. Ah, na peue jak, biet-biet mé ié treun. Mak kan keuramah, tapi bak mak na keumuliaan geubri lé Allah. Kan keuramat mak, tapi bak mak na keumuliaan geubri lé Allah. Sampai ka geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Abuka." Lhèe goe geuseubut keu mak, sigoe geuseubut keu ayah. Karena bak mak lhèe macam, kandong, peulahé, peususu. Jadi lhèe goe. Ureueng agam sigoe geuseubut Nabi. Karena bak ureueng agam sipeue agam. Sakali nyan kali tu. Paling dan apakah? Terus lah ju pikiran. Ah, bukai lé. Jadi, nyoe bahaya ya tutô mak. Bahaya. Meunyoe ma doa keu aneuk, dua. Doa ma keu aneuk. Meunyoe ma doa keu aneuk gét, gét trok. Meunyoe ma doa keu aneuk brok, brok trok. Nyoe ma ilée. Meunyoe ma meudoa keu aneuk gét, gét trok. Meunyoe ma meudoa keu aneuk brok, brok trok. Apa, ma? Aneuk, bicara aneuk. Aneuk doa keu ma gét, gét trok. Aneuk doa keu ma brok, keudroe keunong. Na beda? Beda. Meunyoe ma doa keu aneuk gét, gét geubi. Meunyoe ma doa keu aneuk brok, brok geubi. Tapi meunyoe aneuk doa keu ma gét, gét geubi. Meunyoe aneuk doa ma keu brok, keunong droe. Hana peue meudoa keu ma keu brok, keunong droe. Ya Allah, kheun aneuk. Kili ma nyan, tidak. Neubi ya Allah ma nyan bucikok jaroe lé Allah. Cikok jaroe Allah nyan. Keudroe keunong ini, han keunong mak, keudroe, keudroe. Karena bak mak na maunah, na pertolongan Allah. Kon bak tanyoe hana, makanya bèk meudoa keu mak nyang brok-brok. Lanjut. Tapi nyoe bak bicara mak ilée, mak meudoa keu aneuk nyang gét-gét, bèk nyang brok, nyoe brok meudoa trok. Meunoe mak jurét. Ya Allah, neubi aneuk lôn nyan, sakét that até lôn. Lhèe goe lôn jak-jak, lôn hôi, lôn kandong, lôn peulahé, lôn beututu di lôn peurayeuk. Tapi sigoe lôn hôi hana teuôt ka keuhom kadang pui peugöt, dua ka keuhom kadang pui peugöt. Keu lhèe, ya Allah, hana niet na lôn di luwa. Neuseumalèe keudeh jurét lôn, ya Allah, neuseumalèe keudeh. Nyan beutôi. Bah beutaat keunong doa. Nyan geupeugah mak goe ju. Jiibadat keudroe lam kubu nyan, meukawen ngon lom, tak muda-muda. Ibadat, rubong sabah lam kubu, Quran, dikit-dikit Quran. Rupanya malam, poh jam 2.30 malam, ka trok ureueng. Jurét. Aneuk gadis cukup tari. Bang Red. Neupeuha pintoe. Neupeuha pintoe. Sayang keu lôn, lôn luwa sijuek lôn. Ijih dalam beumaté hai peuha. Maken jideungoe su rinong, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah." Zikir keudroe. Itinong nyan. Bang Red. Teubiet hai buka. Meunyoe tanyoe that-that tanyoe jak tok-tok ni inong poh 3 malam dum nan tadi. Gohlom iteubiet su soe pakah. Ha, lôn bang di luwa. Keunoe. Ijurét beumaté hai buka. Tinong nyan sampai icah hai. Jurét bangai, tapré tajong hai. Pépé tinong nyan, taicah hai. Dudoe jitrom pintoe jurét sigoe keurupung jitrom, teukeujot jurét. Ibeudôh sinan jak laju. Rupanya perjalanan jih ka toe suboh. Ijak-jak di beunang glé, beunang bukét. Teungoh ijak-jak meurumpok ureueng agam deungon peurabé kaméng. Ngieng, lam rumoh-rumoh. Heh? Oh? Woi nan. Jurét, oh, tahu dia. Duek lam kubu, gob u klang, doh meujak keu sijuek. Tahôi jih dak lakèe buka pintoe hai tem. Jadi jih tak ingat jih klang malam. Bangai dulu. Pepek. Peue teuma? Geupuk. Bayang ngon dong. Rupanya di abang peurabé kaméng nyang geuteumeung kaméng sibok irabé naleueng, nyan pih sibok meurabé ngon gob. Geucok sinong nyan lé ureueng nyan, geucok geumè ju lam uteuen. Lheueh nyan rupanya sinong nyan timbullah hamil jih. Watèe ka hamil, keunkam ka trép keudeh keunkam lahé bayi. Watèe lahé bayi, ibeudôh sinong nyan ijak lam gampông, bak gampông jurét duek. Udeh ijak. Ijak aju meunyoe takheun tanyoe na bak Pak Geuchik, teuma jameun pane Pak Geuchik. Masa Nabi. Nyoe peugah bak droeneuh, kepala suku, pemimpin. Nyoe beuneuteupeu. Nyoe aneuk lam lingkoe lôn, nyoe aneuk jurét. Di peulang tahu sahabat jurét ureueng taat, kok bisa? Nyang muda ka peugah. Aneuk ka peugah deh. Nyan buet meuteuratéb, neubui, neubui. Aku peugah bak droeneuh, nyoe aneuk jurét. Hana geupreh singoh, peugah pengumuman, pengumuman seluruh masyarakat jak bak rumoh jurét. Aneuk muda meunyoe buet nyan hana preh singoh. Udeh bak rumoh jurét, hana kôm, hana saleuem, tarek pintoe, keurupang keurupung, cok jurét, tiek u yup, soh sipak, glung trom jih. I jurét hana iteumé nyang pakon-pakon. Keurupang keurupung trom jih na, hana peugah sapeue. Jurét-jurét droe nyoe dalam, buet nyang kang-kang buet keu buet. Ka ini tu sikira ka sapo gun. Ka na mantong peudeuh-peudeuh ibadat. Buet ka lagèe nyoe, buet ka pulang sikira ka sapo. I jurét hana teumé keu teupeu nyoe muka ka keumong ka lagèe rubah mari lhèe pintoe. Bibi-bibi ka keumong ka hana teunoh beli. Icok geubuet itot. Geubuet itot, icok mandum, gleh itot. I jurét ka teuéh teunoh. Iteumé keu sikira tu. Bèk lé neupoh lôn, neubi watèe lôn jak seumayang sunat siat. Rupanya jak seumayang sunat hajat. Beudoh yu. Kadang siat teuk maté keuh. Ibeudôh jurét bacut-bacut, lé nyan ya udhu, lé salat. Lé salat, lé seumayang, lakèe-lakèe, meulayeue doa bak Allah. Nyang barô ihôi. Ureueng droe neupoh lôn pakon. Peue pakon-pakon? Kacok aneuk ka ipak lam lingkue gob. Aneuk meukawen lé lôn. Memang kah cit ka meudapré. Cah na ka meukawen-kawen, ka mita nyang model lagèe nyoe. Aneuk aku ilôn. Peue hana, hana. Pak ngaku aneuk kah nyoe. Meunyoe ipeugah nyan aneuk lôn keuneuk neuba siat. Nyang muka nyang teukeulon lé bibi-bibi geupeugah. Icok aneuk manyak lam lingkue nyan ipeuduek ju keu jurét. Icok ipeuduek keu lam leumong jurét. Icok jaroe teulunjuk, iteugon teuntang pusat bayi. Bayi barô lahé. Imat teuntang pusat ngon jaroe teulunjuk. Neuk, ka ci peugah teuh yah. Neuk, ka ci peugah teuh yah. Neuk, ka ci peugah teuh yah. Isoe jih, ayah lôn kon ijuret, ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng. Ka di ureueng nyang ka leupoh. Saboh-saboh ka deuh. Peugah ah, nyoe bèk ka trom laju goe. Keu lôn cocok pengumuman. Ha, ureueng cok. Nyang thoh pun cigah meunoe. Meukiban nyoe pun kiban ka muka goe kiban ka. Ka kateuk-kateuk ju geuboh-geuboh goe. Meukiban manyang, ya ka eun manyak kai teupeu. Ayah lôn kon juret, ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng. Mana nyang geumbala binéh bukét bunoe nyang teumé jih. Ka keuh di ureueng gampông bunoe, jadi ka lé, saboh-saboh ka meunoe ju muka. Apa geuchik hana peugah bali. Gaya nak apa pengumuman, bah. Dudoe, ibeudôh ureueng jak lakèe meu'ah. Juret. Peumeu'ah ka salah kamoe, ka salah soh. Memang awak droen cit lagèe nyoe, lheueh soh baru lakèe meu'ah. Cika adat meunoe je, lheueh poh baru lakèe meu'ah. Hana peue-peue, ka lôn peumeu'ah. Memang lôn cika lagèe nyoe naseb thon-thon boh droen. Juret, nyoe gubuk gata ibadat hana lé ka abéh kamoe teuk. Ubena mandum ka abéh kamoe teuk, ka jeuet keu abèe, ka jeuet keu debu. Kamoe peugöt laén juret, taméh kamoe uké deungon méuh deungon pirak. Malah nyoe meuleubihi kamoe peugöt daripada nyang ka kamoe teuk. Dok keu juret ka saba siat dan kamoe peugöt laén. Isoe sikrek tu. Ilôn lagèe neuteuk meunan peugöt bèk leubeh. Meunyoe neuteuk trieng-trieng neugantoh. Nyoe neuteuk tika seukée, tika seukée neugantoh. Bèk leubeh bak kana. Nyan akai juret. Itanyoe gob keunong tsunami, itanyoe lakèe rumoh bantuan. Gob keunong gempa, tanyoe nyang peugöt proposal, "Bapak, rumahku roboh." Si juret ka jeuet keu abèe rumoh, ka jeuet keu abèe, meusineuk tan tinggai. Ilakèe peugöt laén hai bi, yue peugöt bèk leubeh pada nyang ka neuteuk. Nyan akhlak juret. Akhlak nyoe kon juret, meuteupet. Makanya lôn peugah, lôn peugah bunoe, leumé göt taduek rumoh bantuan, pertanyaan hana rayeuk. Barô jeuet lakèe rumoh bantuan, nyang meunyoe na keujadian nyang model lagèe nyan. Bèk wék keunoe, wék keudéh, Pak, rumoh bantuan saboh. Angkong kon buet. Lakèe rumoh bantuan beucocok, beusesuai. Hana meupu-pu ka rumoh bantuan. Adak keu rumoh nyan meunyoe hana meupu seubab keunan tanyong diri. Ya, meunan pakai lé mak. Jadi nyang paleng peugah suci, syarat sah seumayang suci teumpat, maknanya teumpat nyang tabloe nyoe bèk roh péng ha. Nyang ka jeuet meunyoe roh meupeugöt rumoh péng hareuem, nyan peugöt jambo i luwa saboh, jambo-jambo ôn. Jambo-jambo ôn aleue-aleue trieng, inan seumayang. Lewat ureueng, i luwa gong Pak Haji. Halal. Ma rumoh bak dayah na seumayang gak? Haram. Keupeue tapeugöt rumoh raya-raya meunyoe péng hana jeulaih? Leubeh göt tapeugöt rumoh ubit péng jeulaih. Makanya, neutuléh lam kitab, han meusapat haleue bak ureueng teuga nafsu, han meusapat beutôi bak ureueng le haba, han meusapat syufaat bak ureueng beungéh. Lhèe boh. Han meusapat haleue bak ureueng teuga nafsu. Meunyoe nafsu teuga haleue tan di dalam. Peue nyang geukalon bak gob beuna gobnyan. Makanya adab jak rumoh gob hanjeuet kalon-kalon. Nyan adab. Nyoe ka tajak rumoh gob. Peue nyang deuh? Nyan raya woe geuteumé mak gorden gob. Mak, mak, mak. Nyan bak tajak woe geuteumé bak pintoe, padum seumètè. 1 juta tengok aku. Brat gob bu, juta tengok. Ubé rumoh ron padum abéh 50 mètè. Cukai ngon. Ilôn dah hai bubuk peugah bayah namian. Geubeudôh ju woe ju. Nyoe pat contoh gorden. Bunoe foto. Tan teuingat geuh nyang geufoto bunoe rumoh waki bupati. Padahai nyang tafoto tanyoe kadang rumoh waki gubernur, rumoh anggota-anggota DPR, rumoh ureueng le-le péng tafoto tanyoe. Itanyoe gorden ngon rumoh lagèe langèt ngon bumoe nyoe. Rumoh saboh macam, gorden saboh macam. Padahai peugah tajak beulakue linggan, tapi nyan beulakue ija. Ngui beulakue tuboh, pajoh beulakue atra. Gorden ureueng jameun putra neupeugah. Gorden ureueng jameun. Bleuet. Geupèh bleuet. Sampai meucuco lé rumoh nyan, hana soe kheun teupeu. Itanyoe bak peuturot hawa nafsu, ka mita cara. Nyang keujeuet ureueng inong teugeumlakèe bak lakoe pih hana sadar, hana geuingat lé lakoe peubuet. Lakèe bajèe model nyoe, lakèe bajèe model jih rumoh. Meunyo keujeuet meunyoe ureueng agam peugöt rumoh, nyoe teungoh tarek boh plang hana peumè nyoe. Habéh nyoe. Igoe nyang peuteumam bak donya nyoe, keudeh lom hai BO tu. Nyang bak BO tu tan teuingat keu nyoe lheueh ubena tu. Kon tarek ngon BO tu meuseumete teungoh tu, bukan siteungoh mete tu padub na. Untuk lheueh rumoh ngon pendopo gubernur sabe. Nyang watèe ka lheueh idong bata baru kheun, "Aku rayo agak jeuet." Makanya ureueng inong watèe tarek boh plang rumoh bèk neupeugah haba neudong, neudong. Pak yai peugah lakoe peugah. Teubayang laju meunoe, rumoh Nabi, rumoh para sahabat Nabi, 4 kali 5, bina. Kau bri kama tanyoe lagèe rumoh ke? Tanyoe rumoh tujoh boh kama, lapan boh kama. Nyang taéh saboh kama. Nam boh kama tu. Taéh boh lhèe malam. Keu malam kau, bang. Tak woe Muhammad ya. Pupuk Muhammad ka pupuk lhèe. Neu lé kama siblah putra su. Aduh peugah wakah jameun dah ka peugah rumoh raya meuhantu lé dong nak peudeh. Kan, ini mah ureueng peugah, deh malam Senin ka masa, malam Selasa ka madua, tak eh, malam Keudeh lemah pun. Berarti tujoh boh kama, tujoh malam beh hai. Keu lé beli, malam nyoe rong deh, ku long inoe. Makanya peugöt rumoh sekedar mantong, ka takalon keadaan. Oh, Teungku, lôn ramé aneuk. Ka tamah BBO lagèe keureuta apui. Ka tamah lé, ka tamah lé, ka tamah lé. Ka sép ka tamah lagèe hi bilék ka tamah. Ka hi bilék, aneuk nyoe ka bri rayeuk-rayeuk, saboh meukawen keudeh Aceh Timu, saboh meukawen Meulaboh, saboh meukawen keudeh Uslimun, saboh meukawen keudeh Medan, saboh Jakarta, tinggai dua aneuk. Na tahu ka meuninggai suami, tinggai droeneuh, tinggai dekati sagai soe gurèe-gurèe dayah. Teungku, rumoh lôn, lôn wakaf keu teumpat beuet. Di Teungku ka kalon, toh rumoh wakaf teumpat beuet, ban trok bilék. Kama sa, kama dua, kama lhèe, kama peuet. Kheun Teungku, alhamdulillah. Ban geujak bak ruang deh, ka teumpat ruang tamu bri raya. Geukheun Teungku, nyoe jeuet keu musala, nyoe jeuet keu bilék. Rupanya ureueng peugöt rumoh na tujuan ujong. Pakon geupeugöt rumoh meubilék-bilék, tujuan gobnyan akhé geuneuk wakaf. Nyoe po rumoh, kama di saboh. Di saboh. Hana takheun meuseuni, seuni beh hana muphom. Makanya beuna tujuan jih buet sesuatu. Makanya adab jak rumoh gob bèk kuat that keumalon, nafsu tinggai. Han meusapat haleue bak ureueng tinggai nafsu. Han meusapat beutôi bak ureueng lé haba, cukup lé haba, nyan hana beutôi. Asai ka geuduek, kujak cerita. Nyang tu geuduek bak rumoh gob cancang bawang. Ka kira aju kan? Ai kira bak gob lé bumoe. Nyan hana mengenal peue ibadat, peue kon ibadat, pokoknya peugah bak gob. Nyan meunyoe geujak haji, kok le cerita. Geujak haji, inong kujak haji phon barokan kan tolong covid pada ke. Inong hana leupah lé. Ada kok ikat apa kira aju kok brat dah kira aju. Ada pesawat phon kira aju kan. Ina di Blang Bintang kira aju kan, watèe ipo kira aju, bukan kaya tahu likot kira aju. Dia orang dengar ni kira alih ni beralom. Nyang ipo kapai ka kira aju kan? Nyang dalam awan ipo ka kira aju, 8 jeuem ka kira aju. Kok lôn kok meunakét kok ya ka kira aju. Sigoe-goe lam pesawat nyang ikheun pasang sabuk cuaca buruk. Kok brat ya aku ka kira aju. Sabab meuteukeu lakèe treun, keu peutreun hana kudapat treun. Meuteukeu nyang peudong, dak keu peudong hana pat kudapat treun. Nyan sampai trok keudeh bak King Abdul Aziz ka kira aju Mekah. Aneuk peutreun kapai ka kira aju, ka moto ka kira aju. Di ureueng deungoe geudeungoe, neupeugah lé tu kira lom. Ayah tu lé PE moto ka kira aju, ka kira mé bak hotel ka kira aju. Toh meunya. Nak kumé HP kupeutô ka euah, ka kira aju kok lôn kupeutô ka. Arti tu keudeh nyan ka peutô-peutô Ka'bah ka. Aleng kutawa ka kira aju tujoh goe. Nyan di gampông cit sakét tu, oh, ka kira aju. Tu keudeh puléh keu bila Allah ka kira aju. Aleng sa'i lom bak plueng dot-dot. Awak laén, iplueng keudeh-keudeh, iplueng lom bacut-bacut kuplueng ka kira aju. Aleng bermalam di Mina ka kira aju, di Muzdalifah. Aleng watèe kuwoe kuteumé bloe ciriek kuneng ka kira aju. Kok bak ciriek kuneng cerita kok? Ha. Nyang pahala lé ibadah tadi. Nyang pahala jak haji gleh meusineuk tadi. Aduh, peugah, peugah, peugah. Beda. Na neuturi almarhum Abu-Abu Seulimeum. Watèe gobnyan geujak haji na tong, watèe meusunat saweue. Abu-Abu Lé Titi, Abu Lamateuk. Meusunat jak awak nyan nak kunjung. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Abu bantuk, nyoe insya Allah tanyoe gét. Seungab. Ka hana ikot Abu. Kiban Abu di Tanah Suci, mangat. Kadu aku, nyang kupeugah ka kira aju nah. Nah, Abu Lé Titi na kupeugah na ka kira aju nah. Ha, Abu Lateuk na yue kira-kira apa dia? Ya le yue kira katanya. Di gobnyan geujak haji rab tiep-tiep thon, hantong geukira bak gob. Ideh nyan baru sigoe leupah kok le geukira bak gob. Nyang keujeuet meunyoe ureueng embong, ureueng le haba hana beutôi nyan. Embong, embong. Nyan hana lé pahala. Nyang keujeuet seubab-seubab embong ureueng bak ibadat inan embong. Pai biôk lé, peulom buleuen-buleuen puasa, nyoe seulom buka puasa, peutoe makanan ilée. Udah berstatus buka puasa sore ini. Padahal nyang geupatoe cit apam dua boh. Gelap. Apa ya takheun la tastalih, hai talih model nyan. Embong maté. Jak traweh, jok HP bak aneuk miet. Ayak nyoe watèe rukuk ka peutoe. Lheueh seumayang tuléh bak status, lagi salat tarawih bareng. Malam meusineuk tali. Nyang keujeuet seulama na HP kok le dah malam tu. Peunyakét peudeuh-peudeuh. Hai teungoh tawaf geuteumé video call. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka la syarika lak. Ureueng mantong di Meukah, foto gai wang gampông. Sombong. Terus nangis? Wah, nah. Jangan ada dusta di antara kita. Bèk peungeut-peungeut, jaga amalan, bèk keunong peunyakét peudeuh-peudeuh nyang bèk lé. Peudeuh-peudeuh amalan. Ureueng le haba hana beutôi. Sombong. Peue-peue nyang na i rumoh bak gob. Gaji rumoh zakat dari kok le bak gob. Rilé peudeuh bak gob, pulan peudeuh bak gob, pulen peudeuh bak gob. Cit le peudeuh-peudeuh, nikah peudeuh bak gob. Sewa peulami 25 juta. Watèe geubeudôh peulami padub rumoh. Rayeuk peulami ngon rumoh. Cuma tujuan keu meunyoe trok ureueng nyang kheun mewah khauri kah? Kok le papan bunga? Na, dua-dua ka habéh beudôh punyueng. Tan teuingat geuteuk malam keudua teuplôh kado, plôh amplop. Utang ka geubon nibak di keudè 200 juta, plôh amplop meurumpok péng 50, 150 mutang. Ayah stroke mak meuninggai. Bak tujuan peudeuh peudeuh. Padahai ibadat nyoe hana peudeuh-peudeuh. Keupeue peudeuh-peudeuh? Nyang keujeuet meunyoe ureueng sombong kok le peugah Allah. Nyoe na pakèk meuh, meunyoe jak bak khauri cit pura-pura tanyong, nyoe peugulèe rah. Mana? Nyoe masakan peue rah? Padahai nyak dungci na mlek-mlek. Nyan lewat sampéng, oh, ku, kok raya. Taloe jaroe meuh bambu. Nyan di awak laén, nyang kok raya gom ka warisan. Embong. Jadi ureueng sombong nyan hana lé amalan, gleh hana lé. Nyan ban. Ureueng sombong cerita le, inan tanda jih. Inan tanda ureueng sombong le cerita. Asai ka duek hana seungab. Baba bu, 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 na peue peugah. Nyan nyoe ka ureueng le-le haba peue inong peue agam. Nyoe kamoe agam duek bak keudè nyoe droen tajak cang-cang bawang bak rumoh khauri. Teungoh peutugoe seureubek. Nyan na peue, seungab tan. Tapi lawét nyoe na meutheun bacut peugah haba seulama na HP. Seulama na HP kan meunyoe geujak u keudè peuet geuh, nyan trok u keudè hana pakoh balek. Bunoe dari rumoh peuet geujak, trok u keudè teuma-teuma keudroe ju. Nyang ngon ka icok geunteut hana teupeue. Lalu, nyang ba rupanya HP nyan, oh, brok akai. Tanyoe hana peugah haba lé ngon ureueng. Maknanya ka gadôh tanyoe hubungan peugah haba. Mungkin seulama na HP. Cuma mupat ka lé ngon haba, mupat ngon HP. WA lé ngon, nyoe kupeugah bak kah, nyan hana jeulaih ureueng nyan. Hana jeulaih ureueng. Bak HP peugah. Ibalah kah jeulaih, kalau jeulaih bacut. Allahu Akbar. Makanya mak meutuwah ayah bahagia, han, rumoh nyang tapeugöt péng hareuem, nyan rumoh nyan ibadat salat sah tapi geutueng hana. Karena teumpat ibadat péng hareuem. Maka tujuan tanyoe peugöt rumoh raya keupeue? Cuma pingin peudeuh peuduek. Padahai nyoe taéh cit dua saga. Hai nyoe tak-tak ron kan dua nyoe teutinggai aneuk pane nyan dong kabeh meukawen. Kan dua nyoe rumoh mantong na akai na rili-rili rumoh lé Tuhan. Kan keubah ka neucok péng nyan na rili tameh meuseujid dong. Troh lam kubu na soe theun teungoh tageunupoh. Tageunupoh pam troh tameh meuseujid. Bai lé nupoh na lôn empat. Ucok tungka malaikat geuneuk po, bai lé nupoh na seng empat untu. Pam bai lé nupoh na papeuen untu. Geuneuk po sabe-sabe na soe theun. Kok jai seudeukah masa udeb, nyan bri seudeukah watèe ka tuha geuh. Syukur mantong tuha mantong taubat. Reutak droe mak bèk lé nak rilik-rilik rumoh lé bèk lé. Ka piôh lé. Ya bloe-bloe sanoe 150 sineuk keubah keudeh. Ha, na umpua, ha, soe kalon mandong. Adak kon hina ureueng tuha bukan, bukan. Tapi meunyoe tanyoe tuha barang kapeue tapakèk hana soe nyang rilik lé hana lé. Hana ya ureueng tahe teugroh rasa na. Hana, hana lé. Tapi meunyoe dak-dak droe paling-paling meunyoe pakèk bros pun leupah kheun. Pokok hai ibadat beda geude gadoh timang bros. Nah, maka jih tanyoe nyang tuha-tuha teumasok lôn droeneuh tanyoe cit ka wajah-wajah mencurigakan mandum. Wajah-wajah keuneuk meuninggai mandum. Umu ka 60 mandum-mandum rata-rata. Cit 3 thon teuk umu galeb nyan. Mah tu jam payah maté dia. Ya, berarti syarat sah sembahyang suci tempat. Alia nyang keupeuet menghadap kiblat. Hadap kiblat. Man nunggu inoe ka singèt-singèt keu kiblat, ho lam singèt keuneuk arah laju. Bèk gadoh meudawa. Bèk gadoh meudawa-dawa ngon ureueng singèt tu, alhamdulillah sembahyang. Seumeujid lôn jameun meunoe teupat, inoe ka singèt meunoe. Lumayan mantong singèt sah, padahai hana singèt droe. Beutôi singèt tanyoe mandum hana sembahyang lé tu. Bah binan keudeh nyan, ho lam singèt keunan arah laju. Nyan namun asai keu keudeh u barat nyan geukheun kiblat. Nyang keulimong, syarat sah seumayang mengetahui masuk waktu. Ah, seumayang beuna bertepat pada waktu. Bèk poh-poh 11 seumayang leuhô. Nyoe keuh kok seumayang ju bawai, sabab intat dara barô, enteuk dak cit gata seumayang cit lom. Oh, meunan. Ha, na, meunyoe gohlom teuma watèe han sah seumayang. Ah, limong syarat sah sembahyang. Buka mak lôn puwoe bunoe bak mukjizat Nabi. Jadi Nabi Muhammad, mukjizat paleng le bak Habibina wa Maulana Muhammad. Nyan inan paleng le mukjizat. Makanya baru tatu'oh cara peurayeuk uroe lahé Nabi, tak beuet, tak beuet, tak beuet. Nyang geukira ureueng lam donya wadroe kan. Alimon wa muta'allimon. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet, nyan nyang geukira ureueng. Seulaén nyan, hamajun hamajin lalak bak punggong kubu. Nyan, nyang geukira ureueng dua droe, ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajin lalak bak punggong kubu. Nyoe peureulèe jeuet keu ureueng jak beuet. Mam nyoe peureulèe jeuet keu leumo, ka duek leumo. Teungku lôn hanjeuet lôn beuet, kiban cara ilèe? Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik. Kheun Nabi, beujeuet gata ureueng seumeubeuet, hanjeuet lôn seumeubeuet. Beujeuet gata ureueng jak beuet, mè Quran, mè hadis, mè kitab, baca. Hanjeuet lé lôn. Au mustami'an, nyang keulhèe, deungoe, deungoe tok. Hanjeuet kucit. Ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem, fatahlik, ceulaka kah. Até meunyoe ka Nabi kheun ceulaka, uroe kiamat hana peue neuharab meurumpok wajah Nabi. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe bèk ceulaka geuseumeubeuet lé Nabi, paleng kureueng beuna jak duek mantong. Nyoe tanyoe nyang inong-inong duek mantong. Ha, peugah bak ngon, enteuk watèe kabeh ka peugah bah. Ikheun lé ngon atôp hai, "Sallallahu ala Muhammad." Geukheun mak ngon kajak kawoe, ka. Man teupeu lagèe nyan ka jeuet keu ureueng lom. Alhamdulillah ka. Sabab na nak duek nak deungoe tok. Tolong nyang hamil-hamil, watèe makin tua hamil, mè bak beuet. Duek deungoe beuet nyang hamil-hamil. Karena aneuk lam kandungan deungoe beuet. Deungoe beuet aneuk lam kandungan nyan. Geujak acara-acara lagèe nyan mè, nyang hamil-hamil mè. Duek deungoe peue teungku peugah. Enteuk aneuk manyak nyan deungoe mandum simak. Watèe lahé aneuk nyan enteuk akan bahagia mulia kehidupan jih. Nya, mana? Ka jeuet jak beuet.